pole mul niimoodi sajaga sisse, no! Hello, how you doing? Ilusti kenasti ongi kätte jõudnud reede! Mul kakub juba. Ma olen taaskord külmaks läinud, vahepeal juba lubas soojust. Juuksed siiani lappes, ma ei tea, mis sellest saab. Aga üks hetk, ma tänem lappes ei ole. Ma alustan oma vlogi alati ühtemoodi. Tänane vlog on natukene teissugune. Seda ta on ka. Miks ta on? Kohe näete. Tegelt, nii palju ma saan rääkida, et täna tuleb väga kiire vlog, näete. 5 kilometrit tunnis. Hästi kiire vlog tuleb. Vist läksime alles see kohta. Natukene lost. Vaat, kes tuli. What's up, bro? Indrek saab punase auto, ma saan selle mõus välja. Mis sul hallid autode vastu on meil endal on hall auto? Marti, ära ala hinda! Appi, ma ei suuda. Kus oli alles nüüd manööver? Juba teid peame välja, mine võllid! Okei! Kruus ei ole minu parim sõber. Siit võtame oma rahulikult, jah? Marti oli nii aeglane. Saad sa nüüd kord välja pannud? Saad sa aru? 3 korda! Ta pidin peaaegu et välja panna. See oli nii aeglane. See mul ei läinud üldse hästi. Mul oli üks hetk oli niimoodi nagu. Ja siis ma vaatasin seda 1500 euroga tõtt. Ja siis ma võtsin, et ma olen pigem aeglasem. Et kus seda näha saab, millal seda näha saab? Seda saab reporteris näha. Järgmisel nädalal ilmselt. No veel ei tea, kas järgmisel või ülejärgmisel nädalal. Nagu näha on, siis juuksed on sellegi poolest jällegi suureks probleemiks. Nagu ka on suureks probleemiks minu diktsioon, mis tõttu ma nüüd natukene lasen seda energiat alla poole, et rääkida korrektselt välja kõik oma sõnad. Mul jääb niukene mulje inimestele, et ma nagu teeks irooniliselt seda, et ma nüüd üritan nagu rääkida korrektselt. Ma ei tea seda irooniliselt, ma päriselt üritan korrektselt rääkida. On nüüd okei või? Väga hea. Taaskord on tagasi Hugo, aga kes siis mäletab eelmisest nädalast. Eelmisel nädalal oli niukene väikene klipp inspireeritud filmist Kull, mis on siis manifesteerinud täna selle näol, et meie oleme tulnud kinno ja et Liina saaks popcorni süüa. Mis ma tahtsin öelda seda, et nüüd ma lähengi lõpuks vaatama seda filmi, kas see on tõesti nii hea nagu seal trailerilt oli ja ma annan teile siis ka ausa hinnangu, kuidas mulle see film meeldis. Kui ma nüüd aus olen, siis ma olin filmi keskel, olin sellises mõttes, et mõtlesin, et issand jumal küll. Ma olin korraks mõtlesin, et nagu kuhugi see jõua ja jõua, aga filmi lõpuks see mängis nii jõhkralt tunnetega. See oli väga kentsakas ja lõbus film, ütleme siis selle kohta. Aga samas tõsine nagu mingil määral. Jaa. Nagu see oli teine, täiesti teine point sellel filmi mängis. See pööras selle filmi täiesti pea peale. Gonna cry, ma olin peaaegu mingi kutudati. Mis sa istud ega kuule nii? Isi sa naerid ka kogu aeg. Ma naerisin nii 3 korda. Ei, sa smörgisid kogu aeg. Ei, tegelikult oli kinda naljakas. Perefilm, tegelikult see oli perefilm kinda. Tegelikult oli. Are you sure? Mul tekis veel eelnevalt filmiga üks mõte veel. Selle filmi puhul on see, et sul on 2 võimast, kuidas sa tuled filmilt välja. Ei, 3. Üks on see, et sa oled täiega pettunud. Siis on see, et see oli niimoodi, wow, see oli väga intense. Mindblowing. Just mindblowing. Ja see on niimoodi, et ah, see oli nagu niimoodi mõnus entertainment, niimoodi chill, easy watching. Ja sa ei ole üldse väsinud, aga mitte kuidagi moodi, et mul pigem niimoodi uplifting, ütleme selle koht isegi. Mis sest, et nagu üks peaosatäit ja spoiler alert, rohkem ma ei räägi igaks juuks. Ja nagu eelmises videos juba lubatud sai, siis seekord saab üks õnnelik endale selle mütsi ja võtta oma sõbra kaasa minna vaatama filmi Kull. Mina valisin välja siis seekordselt kommentaarides ja siis Johannes Lilloveri kommentaari, sest et ma olen näinud tema kommentaari juba üsna palju ja korduvalt oma videotal ja mulle väga meeldis tema kommentaar. Tema kommentaar on siis järgnev. Elu on selline mäng, kus võiks võita, nii et ma nõustun sellega. Elu on tõesti see mäng, kus tahaks ka mina kunagi võita. Ja kui sina olid ei võitnud, ole mureta, ma üritan nädast pii rohkem neid kivevesid teha. Ja mina sa tea, äkki ma järgmisel nädalal võibolla annan sulle juba, kui sa kommenteerid. Ma ei ütle järgmine kord, millal ma midagi ära annan. Nii et ole lihtsalt valves ja anna endast parim. Lähme nüüd Hensuurde. Oleme jõudnud rahumeeli siia vahvasse kohta. Hensu Manor. Manor of Hensu. Poiss just mõni hetk tagasi hüppas siin aknast alla, vaatame, kas tuldsegi kodus. Võta kinni, mine! Ei! Lonni! Lähme vaatame kartulid üle või? Lähme kartulid kohe või? Küll. Till tõuseb. Tõuseb till. Tead, Marti. No vähemalt terve olen. No näed, siin on siis need free kartulid. Ongi kart! Oo, see näeb välja nagu kartuli joo. See ongi kartuli, mis asja? Kuule, see on peakõttu valmis joo. Võtta, Hensu on mingi gameriks hakkanud või?
Ei ole. Kas me teeme nüüd Hensu dating profiili vä? Dating profiili vä? Kuna Hensu on siin tagasilhoidlik poisik ja tal pole veel oma nagu tütarlast silmapiiril näagi, ma ei tea, ma olen piltide peal näinud, et selle Pühajärvelt. Seal oli mingi päris palju tüdrukuid seal kogemata korraga mingi kümmel. Tead, ma ütlen sulle, et tüdrukutega on huvitavam suhelda, sellepärast nagu me kõik teame, on nad paar aastat rohkem poistest ees arenenud. Hensu ehk Henri Karl Gustav Karpom on leitav igalt poolt sotsiaalmeediast kui Hensu Gustav. Tema meedia mul pakatab rõõmust ja suurest naeratusest. Ära filmi kogu aeg! Pojal on alati plätud jalas, kuid ikkagi on igal Eesti aastaajal täiega palav. Ütlus vaga vesi, sügav põhi peab siin kohal paika. Poisil on mitmeid avamata külgi, mida just sina saad asuda avama. Peale kõige selle on Gustavsoni poeg kolmas väga hooliv. See, kuidas ta oma naisperega käitub, on igati selle tõestuseks. Tõed armastavad teda. Ja ka ema ei suuda ära imestada, kuidas tema küll sellise poja suhtes kasutada. Haige oled sa! Nagu näha, siis YouTube'i raha jätkub, hügieen on poisil korras ja kui sulle pole kunagi ükski härra lilli toonud, siis ole mureta. Hensugu tuleb kaasa suur lillaed ja tünni saun. Kurrad, ma ei saanudki tossu peale, ma panen sinna. Töök on söödud. Tee, mis nüüd tuleb? Magustait! Mul ei ole. Ma ei teinud teile. Ei nagu... Aga minul on. Maasika. Mul on. See on magustait. Mul on magustait meile. Me hakkame nüüd tähistama meie 30 000 subscriberi täitumist. Päriselt või? Jaa. Päriselt või? Jaa. What the fuck? See näeb praegu! Rohkem ei tulegi! Siis kui sa ajad 50 juba. See oli nii ootamata, ma ei olnud valmis selleks ju. Oh my god! Tahtsin öelda, et ma ei ole nii madalal langen, aga ma olen tegelikult madalamal kogu aeg olnud. Igal juhul, kui sulle meeldis see video, siis pole like ja pole subscribeid mind veel, siis palun tee seda. Mine subscribe Hensult ka. Me hakkake YouTuberiteks, lihtsalt vaadake millised su kolleegid on, lihtsalt ma ütlen. Aitäh Marti, et sa mulle külla tõid ja mida Hensult tohdi näha. Bye! Wow, mis Nyx kosmeetik toodas?